guys, kembali lagi di channel gue. Astaga, jatuh. Hai guys, aku lagi main slime nih. Kita nge-vlog lagi. Nge-vlog ya weh. Ini kan susah tuh, susah kan? Nah makanya pakai sendok. Nah pakai sendok gak susah nih. Pakai. Langsung dapat. Oke. Seru gak? Seru lagi gak? Seru gak? Seru gak? Tuh ya guys. Potong kain dulu. Nah, lagi. Nah, dah. Ini aku baru potong. Tuh lihat guys, ke TV. Yuk ikutin aku dulu. Oh ya, aku potong-potong. Ya. Wuih. Kalian, mana gulanya? Oh ya guys, sini dulu. Mana ya? Di sana. Kita ke depan yuk guys. Main gelembung. I believe I can fly. Guys, banyak banget gelembung. Waduh, hey guys. Aku nonton itu si Entong, tapi aku malah like. Banyak lagi guys. Tuh kan, banyak banget gelembung. Rasakan. Lagi. Minggir guys, ntar HP abang itu rusak. Waduh, banyak banget gelembung. Aduh, banyak banget ya yang meletus. Kita aku bentar lagi mau sekolah loh guys. Makanya aku nonton yang baik-baik. Bruh. Gak boleh nonton Sakura kalau sama Bunda. Waduh, banyak banget gelembung. Ini namanya bukan banyak. Banyak. Kayak gitu guys. Ayo kita main ini dulu. Lagi dong. Kita di rumah juga besok nge-vlog. Kamu juga kita nge-vlog di rumah Utik. Vlog dulu ya. Ya. Soalnya ini nggak berat. Oh ya, gimana ya? Nah ini dia bukanya. Tuh. Ya udah habis. Dengan lihat ikan aja, katanya udah
guys, yuk kita masuk lagi. Soalnya udah mau malam nih guys. Sampai besok aja ya main sepedanya. Abang males banget nunduk. Udah aku buang. Nah, jadi nih. Ini namanya utamain apa? Raksasa Gurabirus. Gurabirus rubah. Rubah jadi Bat Superman. Iron Man. Rubah mau jadi Iron Man. Rubah jadi raksasa Beros. Iron Man bukan ya? Raksasa Chimera Beros. Terbang. Game. Aduh, langsung ada naik. Kita bertarung mainan. Nah, belum. Raksasa Chimera Beros. Siap. Berubah jadi raksasa Chimera Beros. Aku Chimera Beros. Rasakan itu ya. Ini udah jam berapa? Jam 11.05. Ha! Setengah 5 ya. Serangan raksasa Chimera Beros. Pas latihan. Ayo, pas latihan. Ayo kita ke latihan, bisa terbang juga loh. Ya. Ayo pas latihan. Ayo dong. Pas latihan. Nah, pas latihan. Susah ngomongnya. Susah ya namanya. Soalnya di situ ada Budi. Pokoknya ada semua deh teman-temannya. Ada yang telepon juga. Apa tuh yang cewek namanya? Jessie, betul. Ada Jessie. Bukan Budi, tapi Budi. Budi sama Jessie sama Buzz Lightyear. Kalau Budi orang Indonesia, bukan cowboy. Ya kan cowboy. Iya, kalau cowboy bukan Budi namanya. Budi. Tuh keren loh. Ya. Tapi dia gendut sih di mainannya. Kalau bonekanya nggak gendut, kurus. Lihat deh tuh. Ayo, ada lampu merah. Lama. Lama. Emak garpu. Aku tadi butuh garpu guys. Pas Abe itu loh. Abe pas gak kerja itu pergi. Lempar lagi. Gitu ya guys. Lempar gitu. Lempar. Ini dia. Ambil yang banyak.